koina ang borokno ani kha bo khubai. Belai belai hambai. Nwng agi bo bodolo tongmani agi? Phaikha. Aswk tabwi. BJP yakarwi Tipra Motha phaikha? Phaikha. Hingke koi bosor BJP khaikha agi? Korbe to bisa thito phaikha. Hingke tamni bagwi nwng tabuk BJP yakarwi Tipra Motha phaina nangkha sakade? Tabuk phaikha isara phale. Mani bagwi, mani bwkha dukhu nangwi. Sob binai maya ka bui mai mo maya ka tman bo dukhu nangya. Amo ha se ma bui bui ni maya la. Da bo maya, ba bo maya, bui tong bo ba maya. Hain bagwi dukhu nangkha, bui hinai ba bubagra manya. Hain bagwi no phaio motha do. Oboni bagwi no BJP yakarwi Tipra Motha phaikha ta na? Hain bagwi phaikha. Nini bumung khe? Ani mung kha Kreti. Are, khwtwng mankha da? Khwtwng mankha da? Sabori khwtwng? Sabori norokno khwtwng MDC da ri? O tamo bumung MDC ni bumung tamo? Hingke khwtwng manwi tongthok da? Khwtwng manwi tongthok da? Tongthok, nini bumung khe? Sabori khwtwng norokno? MDC rwo. MDC rwo. MDC rwo, bo MDC bumung sai da mano MDC ni? Hingke khwtwng manwi bo hai ma tongkha, tongthok da? Khusi wngkha na? Nini bumung khe? O para ni bumung tamo? Obo Thalsora na?